El patito feo, ilustrado por Irene Bordoy. Adaptación, Luz Orihuela. Traducción, Esther Safati. En la orilla del lago hay mucho alboroto. ¿Qué pasa? Los patitos han salido de los huevos, son todos iguales y tan bonitos. ¿Todos iguales? No, hay un distinto. Vete, le dicen los otros. ¿No ves que no eres como nosotros? El patito está muy triste. Sabe bien que es diferente. ¿Han visto lo lindos que son los patitos? Dicen todos los animales. Todos son lindos, menos uno. Y el patito se encuentra cada vez más solo y cada vez más triste. Pero, ¿qué gritos son esos? ¿Por qué tanto ruido? Dice el patito desde su rincón. Ven, lo llama un grupo de cisnes blancos muy elegantes. Mira, eres como nosotros. Y claro, el patito se fue con ellos. Ahora sí que es feliz. A la orilla del lago vuelve la calma y la armonía.